et nubes pluant justum. Rorate celi desu. Angelus Domini nunciavit Mariae. Erit concepite Spiritus Sanctus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Sancta Rei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Venid, aclamemos al Señor, demos vítores a la roca que nos salva, entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra, son suyas las cumbres de los montes.
suyo es el mar porque lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Al rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Venid, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor Creador nuestro, porque Él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que Él guía. Al rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Ojalá escuchéis hoy su voz, no endurezcáis el corazón como en Meriba, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres me pusieron a prueba y dudaron de mí aunque habían visto mis obras. Al rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Durante 40 años aquella generación me repugnó y dije, es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Al rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Al rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adoremos. Vox clara exe intonat, obscuraque increpa, pelantur emnus omnia, petre Christus promica. Etiam resurgat orpina, quae sorde extat sautia, Sirus refulget iam novum, ut orat omnen oxium. Es ursum magnus mititur, laxare gratis debitum, omnes pro indulgentia, vocem demus cum lacrim. Secundo ut confulserit, mundumque horror sincerit, non pro reat oponiat, sed nos pius tum protegat. Laus honor virtus gloria, Deo Patri et Filio, Sancto simul Paraclito, in seculorum secula. Amén. Aquel día los montes destilarán dulzura, y las colinas manarán leche y miel. Aleluya. Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo,
mi alma está sedienta de ti. Mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada sin agua. Como te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria. Tu gracia vale más que la vida, te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré, y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos, y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti, y velando medito en ti. Porque fuiste mi auxilio, y a la sombra de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti, y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aquel día los montes destilarán dulzura, y las colinas manarán leche y miel. Aleluya. Se mostrará grande hasta los confines de la tierra, y este será nuestra paz. Criaturas todas del Señor, bendecid al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendecid al Señor. Cielos, bendecid al Señor. Aguas del espacio, bendecid al Señor. Ejércitos del Señor, bendecid al Señor. Sol y luna, bendecid al Señor. Astros del cielo, bendecid al Señor. Lluvia y rocío, bendecid al Señor. Vientos todos, bendecid al Señor. Fuego y calor, bendecid al Señor. Fríos y heladas, bendecid al Señor. Rocíos y nevadas, bendecid al Señor. Témpanos y hielos, bendecid al Señor. Escarchas y nieves, bendecid al Señor. Noche y día, bendecid al Señor. Luz y tinieblas, bendecid al Señor. Rayos y nubes, bendecid al Señor. Bendiga la tierra al Señor. Ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendecid al Señor. Cuanto germina en la tierra, bendiga al Señor. Manantiales, bendecid al Señor. Mares y ríos, bendecid al Señor. Cetáceos y peces, bendecid al Señor. Aves del cielo, bendecid al Señor. Fieras y ganados, bendecid al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendecid al Señor.
Bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendecid al Señor. Siervos del Señor, bendecid al Señor. Almas y espíritus justos, bendecid al Señor. Santos y humildes de corazón, bendecid al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendecid al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo. Alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Se mostrará grande hasta los confines de la tierra, y este será nuestra paz. Vendrá el gran profeta y renovará Jerusalén. Aleluya. Sesión por su Rey, alabad su nombre con danzas, cantadle con tambores y cítaras. Festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espadas de dos filos en las manos. Reyes con argollas, a los nobles con esposas de hierro, ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Oh.
Vendrá el gran profeta y renovará Jerusalén. Aleluya. Ya es hora que despertéis el sueño, pues la salud está ahora más cerca que cuando abrazamos la fe. La noche va pasando, el día está encima. Desnudémonos pues de las obras de las tinieblas y vistámonos de las armas de la luz. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Ostende faciem tuam et salvierimus. Domine Deus virtutum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Spiritus Sanctus interessende Maria, ne timeas, habebis in utero, filium Dei, alleluia. Benedictus Dominus Deus Israel, cuia visitavit et fecit redemptionem plebis suae. Et erexit cornus salutis nobis, in domo ravi pueri sui. Sicut locutus espero sanctorum, cuia saeculos sunt prophetarum meum. Salute mex inimicis nostris, et in manu omnium qui olerum nos. Ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius iurandum quod iuravit ad Abraham patrem nostrum, datorum se nobis. Ut sine timorere manu inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi. Sicut est
María, ne timeas, habebis in utero, filium Dei. Oremos a Dios Padre que nos concede la gracia de esperar la revelación de nuestro Señor Jesucristo y digámosle confiados. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santifica, Señor, todo nuestro ser, alma y cuerpo, y guárdanos libres de culpa hasta el día de la venida de tu Hijo. Kyrie eleison. Haz que durante este día caminemos en santidad y llevemos una vida justa y religiosa. Kyrie eleison. Haz que nos revistamos de nuestro Señor Jesucristo y que nos llenemos del Espíritu Santo. Kyrie eleison. Concédenos, Señor, que vivamos siempre preparados para el día de la manifestación gloriosa de tu Hijo. Kyrie eleison. En el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios Todopoderoso, aviva en tus fieles al comenzar el Adviento el deseo de salir al encuentro de Cristo que viene, acompañados por las buenas obras, para que, colocados un día a su derecha, merezcan poseer el reino eterno. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Más de todo peligro.